pinaka miwah para penonton sareng sami sané banget wangiang titiang. Sadurung lelampahan sesolahan puniki pacang kakawitin, pinih riin lugrayang titiang pacang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang pinaka panglantur sembah titiang saking Sekaa Drama Gong kanti budaya pinaka duta Kabupatén Bangli. Ring rahinané mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Para darsika sané wangiang titiang. Titiang rumasa ngayu bagia. Kadiantukan pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa sida antuk titiang ngaturang carita kadi wenginé mangkin. Tiosan punika, gumanti titiang nunas geng rena sinampura. Apan janten, tuna luih unjuk lungsur atur titiang ngaturang caritané puniki, dumadak dumadik Ida dané sareng sami ngaksamayang padéwékan titiang. Para darsika sané wangiang titiang, mungguing tatua carita sané praya katur ring rahina mangkin, menawi sampun kawedarang kalih kasurat mustikanipun Beruk Sakti. Beruk Sakti. Beruk Sakti. Punapi daging critanipun? Ledang arsa, Ida dané titiang sareng sami, aturan titiang nyantos malih abos-bos. Dumadak dumadik, sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang ngledangin trumaning ngampurang sikian titiang. Inggih. Wantah asapunika kadi atur titiang. Tan lali titiang pacang ngaturang parama santi. Om Suryam Bhawantu Sukha. Sangkem Bawana, Purna Bawana, Data Purnama Suara. Santi, Santi, Santi. Wow, luar biasa. Aduh, tepuk tangan sareng sami. Nunas dukungan ring Iratu sareng sami. Memang luar biasa. Iratu, Suryan titiang, Gustin titiang, pinaka roh ring kalaning titiang pentas, yén ten wénten Iratu sareng sami, punapi dadosé titiang ring Bangli. Duh, luar biasa. Niki sampun titiang bangga manggihin semeton titiang sareng sami. Duduk bersama menyaksikan seni budaya Bali. Nyak raris sagilik saguluk subayantaka paras-paros sarpanaya, semeton sareng sami mriki ring Bali, sami masemeton. Élingang, sampunang saling hujat, sampunang saling hina sareng semeton. Wih, luar biasa gitu. Pang sing pelih titiang, titiang nak bisa viral ulian titiang pelih to. Mangkin nak kéweh gumi cara jani, bedih pelih viral. Nak gumi jani pun gumi soléh. Konten kreator, Pak. Konten kreator patut nggih, Pak Tani nggih. Kan konten kurator nyén ora. Nah, jamané kénten mangkin to. Konten kreator akéh. Pelih mamunyi bedik dadi masalah. Oh iya nyak, viral ulian ngelah, viral ulian pelih nyanan. I Guling asmara pelih. Aduh, ijo lakon I Doling nah. Pang sing didian lakon. Eh, Guling. Uli gumi ci ya. Bah, munyi Bangli belang pesu ci. Wéh, lekang iba ci di Bandung, di Bandung. Lu munyi Bangli apa? Apa nang ci to? Uli tuni ci ya. Men ci maro. Wéh, kualek. Yé, kurenan ciné barong. Men kurenan ciné singa. Adi singa, adi. Aduh, munyi di Bangli apa ci mai? Barong, singa. Sing ya kéto, cang dialék. Dialék di Bangli to. Yén sing cang ajak ci melestarikan dialék di Bangli, nyén bén kenore. Bagian dari budaya masih to. Iya. Cang manyama saja jak ci. Bener. Kuala gumin ciné belén. Belén, nah. Désan ciné lén. Saja. Yastung désan ci lén saling menghargai. Nah. Iya. Jangan ada nak wikan ngaosan. Ah. Lain ladang, lain belalang. Lain ladang, lain belalang. Lain lubuk, lain ikannya. Ah. Setiap desa banyak mempunyai ciri khas sendiri. Oh. Dialék tawang ci. Di Bangli nak liu ada dialék. Sing makejang peduli ci. Mau mapanding sapu rahina. Makejang, oh. Ya. Nak to ané lumrah itu. Ah. Jadi cang matakon kén ci. Ah. Orang ci liu ada dialék di Bangli. Bahwa yang dialék Bangli Tembuku. Yén Bangli Tembuku, ah, pang tawang ci. Engkén to. Yén Bangli bagian Tembuku. Ah. Tepuk di peken Pasar Éwan né. Pasar Éwan. Beli, apa-apa ke peken beli. Mas ngomong bani Bangli Tembuku to. Oh, Bangli. Tumbén, ke peken, ngaba siap kudos, siap payu. Wéh, engkén. Adi ngaba siap kudos, siap payu, ijo man pai mungkut. Sing ngerti, sing pada. Kawan, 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 ngomong. Tumbén, Kebakan, ngaba siap kutus, sia payu. Kan nambah siapé luput. Adi nambah? Kutus. Kutus. Aba ka peken? Sia payu. Sia payu. Udu artiné. Tumbén ka peken ngaba siap kutus, sia payu. Ia nak ngelah dialék antugan ngelah to. Oh, dialék antugan. Ah, ke buku antugan, Bang. Tumbén ka peken ngaba siap kutus, sia payu. Oh, sing payu, sing payu. Ada cang, sia payu, nama itu sih. Oh, udu artiné to. Oh, tok, tok. Antugan. Antugan. Yén Bangli Pengotan. Bangli Pengotan. Ah. Dajan kota. Dajan kota ini. Lén. Engkén to? Yén nak maceki sing nasi daro. Seken. Yén nak maceki sing nasi. Sing nasi daro. Apa daro? Tumbén. Yén to kan antugané malah tumbén, kasar kéto antugan. Ah. Kasar Pengotan. Engkén Pengotan? Wah, tumbén. Maceki wabah telung putaran, wah sing ja maan ngamah ing. Adi ing, adi apa? Wabah telung putaran maceki wah sing ja maan ngamah ing. Ngamah ing engkén? Sing maan ngamatiang. Lain ngerti, sing maan ngamatiang. Oh, ngamatiang. Kaliné maceki. Kaliné maceki. Sampiné ngeleb. Ngeleb sampiné. Sampiné ngeleb. Su, wah sampini bisanya ngeleb, Su. Hah? Mara kajemak wah taliné, jeg melaib ngejuk kaung. Engkén to? Adi sampi ngejuk kaung? Wah, sing ngerti. Wah, Su, sampiné wah ngeleb bisanya. Oh, bisanya. Mara wah jemak taliné ba melaib ngejuk kaung. Artiné melaib sampiné ngejuk kauhang. Ngejuk kauhan, kéto lagi ngomong ngejuk kaung. Yén nyemak émér ditu nak bisa belah éméré. Adi bisa belah? Jemaké, Su, éméré bedain. Tawang artiné? Ayo. Jemaké, Su, éméré bedain. Bedain? Bedangin artiné. Angkala raga di Bangli nak kaya, sing ja kaya materi, kaya dialék. Kaya dialék. Oh. Oh. Ci mayadnya di désan ciné, di désan cangé nak mayadnya lén. Gitu. Ya, kemawang ke di Bangli nak. Wih. Punya banyak tradisi. Punya banyak tradisi. Oh. Pasti beda. Beda. Engkén to beda? Jani cang matakon kén ci. Oh. Yén ci mayadnya, manusa yadnya di désan ciné. Engkén? Yén ada nak telu bulanin rare, Hah? Maguling. Maguling. Yén sing cangé sulit. Pang tawang ci, yén ada nak telu bulanin rare, sik désa cangé maguling. To pinaka tresna, tet mapianak. Oh. Bakti kén leluhur, masih cié. Sing. Adi sing? Yén telu bulanin rare maguling, ci sing ada rare. Setiap telu bulané maguling. Ci telah raréné maguling. Wéh, maksud cang nganggo guling kéto. Oh, kéto nak matakon. Yang beribet. Yén telu bulanin rare maguling kan kéto matakon cangé. Heeh. Sing orang yén telu bulanin rare nganggo guling, yén kéto marana. Oh, baik. Nah, beribet. Cang matakon kén ci. Nah. Ritatkala telu bulané. Ah. Pasti ci ngaé banten. Hai. Nganggo pejati. Nganggo lah. Pejati katur ring Betara Hyang Guru. Misi daksina. Misi daksina. Oh, misi daksina. Ah. Daksinané mataluh. Mataluh. Yén sing mataluh sing daksina. Maya siciné? Sing. Adi sing? Yén ané mataluh siap, bébék, angsa. Sing. Wéh, ada daksina mataluh, sing ada daksina taluh, yon. Nah. Daksina sing ada mataluh. Aja né ci meribet kéto. Nah, jani cang matakon kén ci. Nah, engkén to? Yén ada karya menteg linggih. Karya menteg linggih. Kan nganggo klabang tetaring. Oh. Yén sing ciné nak ngulat klabang dadi nyekin? Dadi. Hah? Masih nyekin engkénang ngulat. Ya sing cangé sing. Adi sing? Yén nyekin nak ngulat klabang pedih basangé. Sing ngulat klabang nyekin jadi. Sing ngulat klabang nyekin cang jadi. Oh, nyekin. Aduh. Nah, cang matakon kén bo kén ci. Apa takonan? Ritatkala makarya ci. Ah. Manusa yadnya. Manusa yadnya. Yén di nak banjar ci, dadi nyuang nak luh satu banjar? Dadi. Dajan umah cangé, nyuang lod umah cangé. Dangin umah cangé, nyuang dauh umah cangé. Kan satu banjar nyuang nak luh. Oh ya, sing cang sing. Aduh sing. To satu luh, nak luh nyuang satu banjar, sing iya bangkiangé. Eh mani kemu, eh mani kemu. Sing satu banjar kidul, Lir. Dan satu banjar nyuang nak luh sing ngal tanah bangkiangé. Né nagih, to nagih. Mana aja né bang ribet ke jangan ngomong lo. Aduh. Jani kéné, Lir. Kéngkén to. Liangé dong suba ja liang cang ajak ci. Saja. Liang, matimpal sepet. Mula. Anu to sebanding. Rua bhinéda. Bekudang tiban cang mamarekan dini di puri. Oh, bener, Cil. Oh. Kehidupan cangé tetep amuné, kan. Sing taén berubah kehidupan cangé. Jeg terus, yén terus cang mamarekan di puri, bisa cang dadi apa adané orang termiskin dini di balé. Angkal cang ingin merubah hidup. Men itungan ci kéngkén jani. Ini nah. Kéngkén to. Kanggoang gén, ci gén ja mamarekan dini di puri. Cang, jujur cang, kéngkén. Mesti ngidang sing mamarekan dini. Aduh, Dik. Hah? Awak uli cerik bareng dini mamarekan, yén dadi Dik cang, lan dini lanturan mamarekan malu. Sing kéto. Sing kéto kéngkén yo. Cang ingin merubah nasib. Bener ci kéngkén. Magaé ke luar negeri. Woi. Luar negeri cang magaé pang merubah nasib cang sing terus kéné kan gaé cang dini. Nah, kéné nah. Kéngkén. Yén ci dot melali magaé ke luar negeri. Hah. Pang sing ci mabekel utang, uliang alu pis ciné kéné. Eh, sombong ci. Nah, yén beteka cang di luar negeri, berlipat ganda pis ciné karo uliang. Wah, sombong ci, berlipat ganda, boge ci teka luar negeri, sugih, prajani lén sebeng ciné kéné, dadi mén dur tembok ci majalan, inget ci mayah utang. Oh, dédé kamsan cang lah utang dini. Oh, uliang utang ci, magaé ci luar negeri. Cang sing ngidang uliang utang jani. Penawar kar keberangkatan ini milih pis di LPD. Woi, cang penghitungan surat-surat. Pokoknya cang uliang ke cang. Oh, cang sing uliang pis. Sing ngidang cang uliang, cang udah milih uliang. Uliang ke. Ah, cang nama gede ngoyong ini, ngoyong. Ngoyong ini. Jelas, ngoyong. Cang nama gede. Yo, jelas. Cek nyabran rahina, kurang cainé, ragat repat kan kena apa sih? Jatuhnya santan sini nyaman sini. Guru di tiang Ratu Agung. Niki nyaman di tiang. Jagi usan mamarekan niki. Awinan di tiang merepat wau. Nyaman cainé. Nggih, itu. Amat mamarekan kenangan. Nggih, itu. Saja nih. Saja cai sulakan mamarekan kén gelah. Nggih, itu. Hah? Idep cainé engkén. Titiang kal magaé ke kapal pesik sempiang niku. Agih magaé ke luar negeri. Lapis. Ini di puri. Orang kapal pesiar kan sempiang. Namanya malu. Napi itu? Sejatiné nama utama sané kena nyaman cainé. Utama, jelas. Utama. Nang kena, ha? Tapi dia lakar luas. Nggih. Gumanti pang liu, lah arta brana pipis. Pang prasida gumanti lakar mertani pianak. Itu masih somah kira. Oh, sampun itu. Nggih. Baik, Yun. Baik. Namanya mana? Apa lagi? Nah, yén cai luas gitu. Nggih, tapi, tapi. Sinah gumanti diu ka biané bekel. Wah, si bekel. Di LPD ampun titiang ngamprah nyinah. Oh, nyilih pipis. Udah deh, udah pipis. Wah, semangat. Raman tiang ini. Tamangané jani. Ampun, urin ya. Tamangané jani, Bapak. Nggih. Nak gumanti sing ja pipis duwé. Eh, tapi mana? Bisa cai membaca, mapribasa ci pang prasida. Kéngkén gumanti ané ada di luar negara. Sing ja ngawak ci ditu. Paribasa mamaca. Bener. Jejak ampun uning tu maca. Sekeng ci dini. Sekeng ci dua. Yén masalah niku gampang. Iya. Yén gumanti pang sing maboya, nah, kéné sena. Ketegarang gelah. Kuda ci seken kuda gumanti ci bisa maju. Apa? Dok lah pang nawang. Terus? Jadi. Iya. Ang bangras kan. Melaju nih. Nih, bocah. Jujur, cang nah. Kéngkén, Dok? Cang nak sing bisa memaca. Tamatan cangé nak S1, D1. Apa tuh? S 1, D 1, kalau sing tamat. S1, D1, SD. Wih, SD. Cang nak sing bisa memaca, nyanan uri-urin cang bang kuda. Nyanan beteko cang li kapal pesiar. Inggih, Dan. Umah kan gaénang ci. Wih, umah gaénang ci, cang. Bang Idang cang mau pamit ling puri. Tenang, tenang. Ingat anu. Ah, tenang. Jani gelah lakar matetegar. Pang sing pocol kurang cai kemuk ya. Apa beda bacané? Sida ci nawang. Lengar, lengar. Seken anaké. Ketumé. Beda pas jong lah, apa bawa kene? Nih. Ap, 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 ap. Pengang. Wis kena nih. Nah, ini sastrané apa nih? Ap, ap. Yang NO. Oh. Lah, apa tadi nah? Oh. Wah. Luar biasa. Nih. Ap. Ah. Sambungan. Kelapa. Aduh. Bulan 4 nyambler. Lah, seken ya dua. Nah, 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 di sini. Nih. Nah, nah. Iki halo tuh. Penting, penting, penting. Halo. Halo. Hah? Nggih, kenapa? Mas, santai, santai, kampung kena kan dia. Oh, kan lah, nah. Nggih, nggih, nggih. Oh, apa? Sampun, sampun. Wong nyaluh. Paling, ada paling. Paling. Sekenang pedasan kene. Cepeling. Asam lambung. Aduh. Nah. Nih, wis joh, nih, nih, nih. Oh, kang lah nih. Mules. Mules. Daun. Kenyang buat tujuh tuh, kenyang. Bangun lagi. Nggih, nggih. Kecok sih. Mana apa nih? Wah, ada di depan apa ini kok? Nih, apa? Ba. Ba, oh, jadi A. Ba. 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 Se jadi A. Sa. Eng. Tadi ini pecahkan. Sabang. Aduh. Ada bagian Sabang. Ba jadi A, ba. Se jadi A. Se. Ang. Ne jadi Eng. Ang. Jadi ini ba. Ba. Pasang. Pasang. Oh. Yo, yo. Cepok saja nah. Medikang niki. Medikang. Ini aluhan duit. Nah. Niki yo aku gampang nih. Nggih. Hah? Ah, ampun. Perot. Perot, perot. Ini terluas ke negara, nah. Semutan. Nyaman sini gitu. Semutan tuh, semutan. Orang semutan. Itu bang nyaman pang sida nawang. Yén mani puan lantas kemu ke negara. Ada nak ngerasa apa men pesawat nih? Lah semutan. Hah? Eh, tuh, bukan, bukan, tuh, tuh. Ah, yang kenyal, begitu. Hah? Apa? Apa, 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 titis? Pak Titis. Batis kita naik. Wah, Titis. Ya ada bacaan buat Titis. Batis. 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 Oh. Eh. Loh. Oh, oh, enggak enak, Pak. Wéh, Nek, kata malu monto, nah. Lah, cutet di pinggir lah. Yen malu tukeran saya lakar ngluas ke negara. Lan bareng-bareng melajah mani. Nah. Yén di subane diri, suba dua tukeran saya. Tak kira itu, ratusan juga mati lakar nambahkan perjalanan. Melajah dumun titiang. Sekenang malu melajah. Nah. Yén buat tengah. Digulikin gumanti, nak. Temen gelah di paman. Inggih. Nunas pangampura titiang Ratu Dwagung Putra. Ampurayang sikian titiang. Punika satmaka anggén titiang kagonjakan mangda sida rena kanti ayun palungguh Cokor I Déwa taler manah titiang Ratu Dwagung Putra. Ayo, Aki. Madaging sakadi atur nyaman titiang, medalé mangkin sakadi semeng katangkilin antuk titiang maka sareng kalih. Napi menawi wénten baos sarat, durus mabaos sarat. Nggih, durus, durus. Délén titiang pawecana, mangdané sida titiang. Tangan napa nguntil pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Nah, taman jani gumanti suksmayang gelah paman. Buat penangkilan paman, rasa murni yang kayun gelah. Mapan ada nih kencang. Bala, tan panata, gumanti lakar rugikan ngerah. Kita masih nata tanpa bala, gumanti sing ada guna. Bala taman gelah. Jani, suba gumanti praktiang sang gelah. Buat penangkilan paman sida tapak tangkil ngajeng gelah. Gumanti. Suksmayang gelah. Gumandak numadik dukas. Pang prasida gelah. Ngucap amrih sukaning ikang ratu paman. Inggihan kadi pangubaktin titiang. Alam ibu nilih. Nénten salah Palungguh Cokor I Déwa mikayunin. Duaning swadarman titiang dados parekan. Mangda setata bakti ring Ida Ratu. Bakti kelawan suécané sing gumanti nemu gelang, Paman. Nah, tuala, ada pangidih gelah kena, Paman. Inggih, nah. Dengan surut-surut, Paman, lakar ngaturang ayah, ngaturang bakti. Kénkén ayah-ayah, Paman, bakti itu gumanti nemu gelang. Palungguh Cokor I Déwa sumunia malih ring baktin titiang. Mangkin kayun Palungguh Cokor I Déwa, nedunin sikian titiang, napi menawi wénten sarat sané gumanti jagi baosang. Gitu lho, Pak. Nggih. Unteng kayun gelah gumanti naon kepada Paman. Nggih, nggih. Ada pangabih puriné. Tangkilin. Gelah panggilan jani, udah tangkil Ida Aji. Semengé kadi mangkin, Palungguh Cokor I Déwa, kapanetiang tangkil ring Ida Aji, duaning wénten pangabih duéné. Tangkil mriki kan sapunika. Bener. Gumanti janaos cairin aja nih. Nggih, pang tusing ngalih gelah kasih tangkil. Nggih, kadi sapunika durus. Tiang ngiring, tiang ngiring gumanti Palungguh Cokor I Déwa. Durus, durus, durus. Nggih, durus, durus. Iwan Sinah. Adi rasa, umatat pemimit makejang, rep sirep, sing ada bani, tekén kawibawan iya, ya, wah. Aduh, lantas di jagat Kauripan. Manadi Maha Patih Agung. Jagat Kerta Raharja tentrem makejang, pastika duit dikit, duit dikit, ya, ya. Wah. Sarwa mula-mula utpeti makejang. Suba ané madan katur. Apan tingkah sang awerat, pastika angulati kasukané kanang jagat. Kéwala, Arya Bang sing kalah. Dadi Maha Patih Agung. Pastika masih ngulati kasukané kanang angga. Ané jani, apan ada titah Ida Sang Murdaning Jagat. Di puri bakal ada paseban agung. Apan pinaka Maha Patih Agung, pang sing kamalunan, harus simalu, jak simalu. Nawek, nawek titiang Ratu Déwa. Angob sayuwakti titiang ngedon ri samedal pelungguh. Luir kabinawa yén rehang titiang. Tan péndah sakadi Ida Sang Hyang Surya tatkala nyunarin kawéntenan jagaté. Manut raris ati atur pangabih drué. Napi men malih titiang aturang ring Kordéwa, rikalané medal kadi mangkin prasida ngardi kawéntenan jagaté maosang galang kadi mangkin asapunika taler yén pamanakan titiang ring kawéntenan sapamedal Palungguh Cokor Déwa. Sor punika raris ring kawéntenan jagaté kadi mangkin iriki, makasami sampun mamanggihin katreptian rauh ring kawéntenan para petajana. Makasami dakating sumuyub ngaturang pangubakti ring linggih Kor Déwa. Agung. Panganapun titiang. Suka rumia jaga gurnita rasa wit ing manah gelah tamang. Buat sapatangkilan paman. Bau danda tanda mantri tetekaning banyak gelah. Suba nyantos ring luhur puri. Nyantos runtuh pawecanan aku. Singgih, singgih patut Ratu Déwa. Sakémaon banget pinglungsur titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Wéntené raris Palungguh Cokor Déwa ngesengin sikian titiang sareng adi titiang taler. Bahu danda tanda mantri sami, napi sané sarat jaga baosang Palungguh Cokor Déwa, genika sandang pidabdabin. Inggih, yén kamanah taler antuk titiang, menawi wénten sané pisarat, katiba raris ring titiang rauh ring para pangabih, ring para panjaké kadi mangkin sampun iki ring kota Pagosana, puniki sandang, sandang Kor Déwa pacang runtuhang Pagosana. Wan, gumanti ada sarat ané bakal baosang. Kawenang cening bagus. Nampun napi cening dadi Tondén dadi pedetang tangkil kamu. Nah, lugra. Ati cihnané puniki Ida Yana menawi sampun rauh tangkil ring inggih Cokor I Déwa. Rasa tios puniki pidabdab. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung. Sadurung titiang matur, aksi semah pangubaktin titiang. Mangda nénten mawiwilan saking titiang, Rara kémawan aji, tur mani aji mengah cakra wibawa. Aksi semah pangubaktin. Menawi ta gumanti wénten bebaosan sané dahat katiba ring sikian titiang. Sareng ledang aji, ngemengah, tur mani berjalan lurus. Cening bagus ini. Gumanti ada sarat pesan. Bebaosan ita mangane jani. Dan melau pesan Paman Agung muan Paman Anom, bau danda tanda mantra. Nang kayun-kayunin. Yén pada wilang-wilangin. Anak lupa aji. Suba nyangsan-nyangsan. Tuh mawinan aji. Sarat kabeh. Nyén man buin. Aji ngelah putra sinunggal wah cening. Pantes ngentosin inggih aji. Yén indik pasuécan aji, katiba ring sikian titiang, gumanti suksmayang titiang aji. Rasa baat nampun nyuun titiang. Antuk ledang aji, non. Yén dados, titiang masaja dumun aji. Tapi mawah kadi punika. Duaning, yén rerehang titiang ring wacakan auc taning jagat sané sampun krajekan iriki ring kauripan. Sapasira gumanti ngamel sepak siku-siku riki patut kadampingan antuk Arjuna Reswari aji. Mangkin menawi ta aji sampun pawikan kawéntenan sikian titiang, indik pajatukarman titiang wantah ring jagata, kémaon. Maculan. Adin titiang gumanti tan prasida. Antuk titiang pacang rereh ring dija gumanti kawéntenan yadi-yadi. Nika té mawinan masangké titiang dumun aji bos-bos aji. Mangkin, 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 aduh, aduh. Daging nawak titiang matur. Yén sakadi punika Ida Déwa Agung Lingsir, nika wantah sampun patut pisan. Napi mawinan sapunika? Ida taler sampun sayan-sayan lingsir. Yén mangkin Palungguh Cokor Déwa kayun ngentosin linggih Ida Sang Prabu, wénten pinaka titi pangancan, wénten sané takenin, wénten sané jaga nampingin linggih Palungguh Cokor Déwa. Kéwanten patut taler sakadi pangandikan Déwa Agung Putra. Tatkala munggah sajeroning kaprabon patut kadampingin antuk Arda Nareswari sakadi baosé lingga yoni purusa pradana mangda majakepan. Sakémaon sampunang nika banget kayunina. Sampunang sané ten wénten kayunina, ngiring sané wénten. Yén rerehang titiang, ring jagaté akéh wénten putri-putri raja sané tiosan nika ambil. Yén titiang aturang pangejuh ring Palungguh Cokor Déwa, yén sakadi manah titiang, udat jek putri ring pajarakan nika ambil nyanding inggih Palungguh Cokor Déwa, nika mau becik. Yén pindah-pindah, pindah. Tepat. Bener buka aturné Paman Agung. Tiang ané sing ada kayunan I Déwa. Wilang-wilangin dumun ring seroan atiné. Awak dumun titiang atur, aturang jagra winunggu ring anggan Cokor Déwa. Manut kadi pikangkam Ida Nangké Lingsir gumanti patut. Kémaon kadi mangkin ledangang titiang lungsur galah dumun jaga mapajar puniki ring titiang. Inggih, Ida. catur beliné. Kéwala uli duri nebak rasa kéné titah beliné. Yén dadi pangabih mirib beli sing inget. Kénkén pangenjuh beliné, oh ditu putrining pajarakan, nika rereh, duaning nika ané awénten, nika sandang pacang rereh, kéto atur beliné ring Ida Anak Agung téh. Déwa Ratu. Yén aliang laksanan beliné buka jani, né madan jelema nyungjung satru ngandap ruang, beli inget ké. Kénkén pidabdab agung pajarakané, kalaning ngrejek gumi dapurané, nu inget beli, makawinan brasta kayang jani, dija Ida Déwa Agung Istri mriki, sing ada. Adén bener matur. Nah, Jong, sing buungan cai sedaca di paseban agung bakal nyelekang nyama. Oh, dong ané malu. Sing sandang ingetang kéto. Yén kal maju gumié, yén kal melah gumié, nu ingetang ané malu, bin pidan lakar maju. Wayah saja satuan cai. Yén bakat lobdah cai dini di kaulipan. Mula lontar majalan kasengguh cai dini. Yén dadi ban beja. Ya kisidang karang ke, apa ada di griya, apa karang patian, yang disai di boé. Kénkén to. Yén dadi ban karang kepatiané, ganti aji griya kéto. Kéwala yén suba né dané madan madeg sulinggih, ngelah dané madan griya, kéwala las, I Agung ngelah mlajah, lan ka griya, ka griyan I Anomé mlajah nah. Tiang gaé merpati nih. Pamekas anaké buka gelah. Kéto masih men jenengé. Yén gumanti sampun sarat kedek, kayun aji mangda titiang pacang nyakra werti nyakra dalu ring kauripan. Titiang sairing aji. Nah, sakemawon. Mangda prasida naler titiang macecingak ngeton punapi kasujatiané bakat jana sami riwekas. Risampun titiang madeg nata niki, mangda prasida titiang kinucap amrasukaning ikang rat aji banggiang titiang masesela dumun. Mangda uning punapi kasujatian kawéntenan panjak niki kauripan aji. Nah, nih. Atur cening, trima anak kuasa. Selekin malu banyak-banyak wewidangan. Ajiné, kéto masih cening. Mamargi déwa. Pang sida rahayu. Da nyén makelo nyén anaké buka déwa. Kelaji. Sajeroning punika aji. Menawi to aji sampun pawikan, uning punapi gumanti oneng-onengan titiang. Titiang wantah mapikat, ngrereh paksi aji. Nah, yén ingkang kat, niki parekan guru mantep kalih. Mangda prasida ngiringang sikian titiang. Nah, yén kéto majalan itu. Sampunang sué Palungguh Cokor Déwa lunga. Man, sing sandang sumenia, aja pos. Mangda gelis, rauh ring pajarakan, ambil anggiat Ardana Suari. Ayo, Man. Oh, ya. Sing pelih atur. Ngudiang ané sing ada bakat baca. Pamekas putri pajarakan. Mirib to pajata karma niki cening bagus. Walu kéné, tunas walu patrone. Paman ngaba kemu. Pang prasida teka di pajarakan. Banggiang, banggiang titiang mangda ka pajarakan. Man, ya. Itu. Gelah nyantos. Nggih. Kénkén ja to. Yén pemena ban I Anom, Marasa suba bek kompék beli ngaba ané madan kemenangan. Sing tolihan mirib nyén ada di sampingé. Kadén suba rumasa kapining déwéké padidian né madan ngelah kemenangan. Kondén karuan. Apan nu niraga bumi nu mapincer buka jani, idup nu ané madan ngaba, ané madan pamineh, da diolas. Adéng-adéng ngaba pamineh ané jumbuh nah. Da cumager kapining ngaba kemenangan. Oh. Oh, piken. Berak mus ketundu kedék beli. Yén cara bola-bola no. Ngajanang, ngelodang, nganginang, ngawedang, palang kuning, palang gadang. Kéwala pamuputné, jeg di bola baraké, jeg iya, iya, wah! Kuwi besik, Nom, bang cai nawang. Iya, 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 bang, kal ngejuk bé di telaga, wé. Kénkén carané, yéh telaga bang gileh ni, tunjungé pang sing mati, béné pang bakat. Tuh yén sing dak kula, wikan sing ja kal bisa. Oh, kéto. Tuh pepineh I Agung kéwala ingetang. Di guminé nu ada angin, pét pradé binyul Widi, diastun suba ngoyong bolan beli di palang gadangé. Yén ada angin agigis, binyul Ida Sang Hyang Widi nak bisa maglibeg kal bolan beli. Saja cara satuan beli, yén ngalih bé di telaga. Ulian winayané suba mirib rumasa kapining déwék, incep di sajeroning adnyana, makawinan pang nyidang ngalih bé, pang sing kanti mubek telaga, pang sing kanti tunjungé mati, kéto. Liu pertimbangan beliné kéwala kéné nah. Uli di kijapan matan beliné suba bener nyidang I Anom Narka. Yén cara majalan di tongosé suba. I Anom teka uli kaja, I Agung teka uli kelod. Sing ada tongos mimpas, lan ditu pada galahé, aduang ditu, nyén ané bakal kalah. Aduang ditu. Sing buangan jani ayu wekan ya. Kénkén. Uli malu dadi telik tanem di kauripan. Pang sida ja. Waké. Mesikang jagat pajarakan kelawan kawan. Jeg ngening daya dia, Bang. Jeg ngening.